Kiramtang jakhong ni phai kre ke thomarni Dima Hasao district ke parlo Harangajao constituency along ke do Harangajao Cultural Institute hall along Dima Hasao Autonomous Council CEM Debolal Gorlo Sapen HSLC lapen HSSLC asatlang kachepaun dunamu maratuma aphan karcho Bangso long HSLC lapen HSSLC asatlang along top 10 ang deng kachepalong dun low charlie amu maratuma aphan laptop certificate lapen kicheng siang deng mate First Division ang deng kachepalong duna tumaphan mobile pipa jirponlo. Lason taksi lo ke than kachepaduk pen lapuson satlang ang theki mesen along than bang ke thoma tumaphan scooty setami pipa jirpon. Bang somai along DHAC CEM Debolal Gorlosa DHAC Chairman Ranu Langthasa EM Amendu Hojai EM Devojit Bathari EM Lalrem Siama Darnei Harangajao PSOC GB Than Banglapen Osomar Akia Potom Chetong Dunsi Mesen Pen Mai Pachunpon Lasopi Harangajao along SOPD scheme Surihini Renkore Hini Lapen Kore ke Thompen Public English Higher Secondary School Kikim Kirang Japan CEM Debolal Gorlosa Pen Long E Sompon Halflong Pen Suraj Barman Karbiang Long Live